Fresh from Bohol. Ate, katawa ni Jack. Si Marcelina Alberta Chua, namingi ni Nelson Chua. Ito amin namuyok sa Bohol. Duha ka buok akong anak si Yoler ug si Ibet. Kamerang duha si Boy Ania. Daghang salamat dunya. In fact, Mr. and Mrs. Chowa share their blessings to us. They give 80,000 for our lunch. Thank you so much. Basin sa sunod pohon. Next year na pohon. Pohon. Next! Kanisha. Guwapo ka kanisha pero napoy pagkamaldita. Kailan mo? Wala eh. Si Ate Bibi. Ako, si Bibi. Naminyo ni Chupi.